Ereng sini barang Romwi dono tadi ke plan yang Ereng Majra beri TIPRA Mothani adong Ranjit mano pulis Romwi Twlangjakkha sejamungo khadumungo tini May talni ba salmari krak salo Jampuijala amsa kitingino 12 ঘন্টা strike ringmani TIPRA Motha Jampuijala sini Champaknagar thangmani Lahar Kasujak Bonkumari Chomniwo Bonkumari Lahar Kasujak mani ton doi ta ko bela ka handai sini media personal no naji song 3 tarigo sini kaisa foundation tongmani sini yodoni watiap tai adino sini bijay mission bo tongo sini oro Jampuijala adino no thik song bijay mission khaimani horono sini kormi khoroksa Jampuijala bisini chairman sini takho Ranjit bono Ereng horni duita Romwi Twlangjakkha obno tui sung kini protest khai apor to bo khoroksa namjao bobo hakiram to apply kari reason obono sung ko naima thangrang sung borok kamni bagai bono horni duita rogo phai Romwi Twlangjakkha tai bono Romwi Twlangjakkha bijon tamo sungno borok nangthoi sung obono nayo ini general Lahar je produk kaimani kusu konto garut sung kini 12 ঘন্টা ni bon khaganai jodi ambai sini solution mai hangka beskango sini saka level ni tamo step mano sung obono naharino sung uko khaipine andolon khaipine ini kuru busu jaga Kasujak kini je Kasujak mani hingga sini Takarjola Jampuijala je sini area no sung kini uko bodok khai iyo Kasujak mani strike je kaimani bisinte school loboda bodok obo sung kini sini area hangka school office joton bodok tonga obo ko bot reklay bunan obo sini sakma bisi andar khobjago Bonkumari obo hangka somni obo biri bazar tai Jampuijala somni khlai obo ojen cinta sini sung phungni sotan sini kasoka rokki ini ke bot malak kapu bara kebe phai malai phaya ko ini phai malai phaya sini sali chongna ja thangka sung road block khame ya karnai ini ya ngangka sung 12 ঘন্টা no sung kini aro road block khai jana ani simong ka ang sangma bisini chairman anbono hingga bisrai jabarma amba